Je m'appelle Esther et j'ai 12 ans. Vous connaissez les Roms ? Ce sont vraiment des gens très très pauvres et malheureux. Là, c'est moi et mon père et on va en croiser dans la rue. Ce sont des vagabonds de misère, ils ont pas de pays et ils vivent en famille dans les rues. Je pourrais être elle, franchement. Pourquoi personne ne leur vient en aide ? Gouvernement, président ou autre ? Quelqu'un peut-il me répondre, s'il vous plaît ? L'autre jour, on est sorti avec Cassandre en mode vieille copine qui se retrouve. Au fait, elle va bien, elle est super cette meuf. Hein. On sortait dans le quartier, tranquille. Et on est passé devant un groupe de Roms qui était assis et un garçon nous a regardé. Hey, regarde celui-là, il est vraiment trop beau. Ah ouais. Regard ténébreux, trop stylé dans ses habits. Et là, je lui ai souri. Et là en fait, mais il a commencé à nous suivre quoi. Il y a un souci Esther en fait. Je me suis retournée et là il m'a souri aussi. Son sourire a étincelé. Il avait une dent en or. Eh oh. Cassandre, elle a trop flippé, elle a peur des Roms en fait. Alors elle a dit, viens vite, faut courir, il va nous enlever en fait. Quand on s'est retourné, il était toujours là. Il avait couru sur la vie de ma mère, lui aussi. Attends, ça craint Esther, ça craint. Alors on est entré dans une boulangerie. Mesdemoiselles, qu'est-ce que je vous sers ? Il avait disparu. Mais attends, il voulait quoi en fait ? Pourquoi il nous a fait peur alors que je lui avais souri ? Est-ce qu'il a cru que je me moquais de lui ? Et si on s'était carrément trompé ? En fait, j'ai regretté d'avoir couru, j'avoue. Et si il s'était senti rejeté ? Les pauvres Roms. En fait, on devrait leur donner un département rien qu'à eux et ils en feraient leur pays. L'Auvergne par exemple, pourquoi pas ? Bah, il y a personne qui habite là-bas, il paraît. Ils pourraient l'appeler la Romie ou la Romanie. Mais ça existe déjà, ça, non ? Ou la Romance, ou un autre nom. Ce serait bien pour eux, je trouve. C'est trop dur leur vie. Voilà, je voulais juste dire ça.